Gweddiwn. Dduw'r Adfent, tyrd eto, rho'r cyfle i ni ddechrau o'r newydd. Dduw'r Iachawdwr, mae dy fyd clwyfedig yn dyheu i ti ddod eto. Dduw'r Cysurwr, mae dy fyd blinedig yn gweiddi arnat, i'n codi o anobaith, i fwydo ein newyn ansyched am rhywbeth gwell, i roi ni'r bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol. Dduw'r Adfent, tyrd eto, rho'r cyfle i ni ddechrau o'r newydd. Dduw'r Adfent, wrth i ni deithio drwy'r Adfent eleni, bydden ni'n symud o ormodedd a hunanoldeb at symlrwydd a heilioni, o bob ymelwad i faterwch at gyfiawnder a thrigaredd. Traws newidiau'n byd rhanedig ac anghyfiawn, gyda'r nefoedd newydd a theiar newydd. Fel bod cyd-ddealltwriaeth, nid arfau, yn sail i heddwch. Fel bod y tlawd a'r difreintiedig yn mwynhau bywyd yn ei holl gyflawnder. Fel bod gwneud yr hyn sy'n gyfiawn, nid yr hyn sy'n gyfleus, yn lliwio ein bywyd. Fel bod cwmnïau yn cwrdd ac angen, ac nid yn gwasanaethu trachwant. Ac fel bod y greadigaeth yn cael ei hanwylo a'i meithrin, ac nid ei chamdrin. Dduw'r Adfent, tyrd eto, rho'r cyfle i ni ddechrau o'r newydd. Amen.